Lettre à Felice Bauer, Prague, du 24 au 25 février 1913. Ta sœur et moi qui n'arrête pas de tourner complètement taraudée autour de mon propre malheur, je n'ai rien pressenti et t'ai souhaité, pauvre cœur, dans la lettre que j'ai envoyée à Dresde, des heures paisibles. Si seulement j'avais su, même d'une façon aussi générale qu'aujourd'hui, quelque chose de ton voyage à Dresde, je me serais malgré tout vraisemblablement rendue dans tous mes états à Dresde, car, en dépit de mon hébétude, te savoir là-bas seule et malheureuse, je ne l'aurais guère supporté. Dernièrement, j'avais déjà trouvé un peu curieux que ta sœur doive soudainement quitter son bon poste à Dresde et que tu cherches pour elle à Berlin une occupation aussi spéciale auprès de professeurs, etc. Mais cela, je l'ai lu en passant. Ce dont il s'agit effectivement, chérie, je ne veux même pas le savoir si cela te paraît difficile à dire, sauf s'il existait la moindre possibilité que je puisse te conseiller ou t'aider. Je le ferai pour toi, ce qui me donnerait de la force et de l'habileté. Mais cela, chérie, il faut que je l'apprenne bientôt. Bientôt, dis-je. Et toi, comment te portes-tu? Durant cet automne et cet hiver, bien assez de choses se sont vraiment coalisées sous ma direction pour te déchirer. Et il m'est impossible de prendre pour un signe favorable le fait de n'avoir aucune nouvelle du succès du voyage à Dresde, ni de ton état pour le voyage retour. J'aurais absolument dû aller à Dresde. Tu aurais quand même pu me demander de faire je ne sais quoi, et la vue de ta détresse m'aurait rendu capable de faire un grand nombre de choses. Je n'ose guère continuer à écrire puisque je ne sais pas ce que tu fais. Si samedi et dimanche soir, c'est-à-dire à un moment où toutes tes pensées étaient prises par ce voyage, je n'étais, à vrai dire, pas beaucoup plus malheureux que d'habitude, assis dans le nouvel appartement de Max, comme si tu étais sur une autre planète et comme si le sol sous mes pieds n'était absolument pas lié à celui que tu parcourais visiblement dans une grande quiétude. Qui sait ce qu'il en est de toi à présent, tandis que je pose froidement un mot derrière l'autre. Chérie, c'est une vie misérable, et seul celui qui sait s'y frayer un passage au fouet l'a entièrement comprise. Je ne veux pas, chérie, te mettre en garde, te critiquer pour de tels énervements, même s'ils devaient être inutiles. Comment pourrais-je te mettre en garde de suivre ton cœur, quand je ne sais rien de mieux que faire la même chose? Mais à Berlin, à présent, prends moins de gants et ménage-toi. Rien qu'un petit moment, laisse tout tomber, les réunions de ta mère, les soirées dansantes de ta sœur, les travaux manuels, ta tante, et dors, dors. C'est seulement dans le sommeil qu'on appartient aux bons esprits. Trop veiller est un supplice. Franz.